Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar uggwá mukarram bái hafizahullah, tiañ sual. Bibi loiyóre milonor baade manúic zeéñtte janabotor hálotor máze ó, íbaroró gusól foroz ó. Toi manúic uggwá gusól foroz óiye janabotor hálotor máze, gusól goríbar age rastar máze neli fare né, hóde gari lara forer, yáto honó uggwá maincé dhaikké, íbar loi dola ówa forer, bazarot za forer. Toi gusól nogoríre beggún gorí fare né, hóde añárar bouwainde hóde añáráre mana gorí góttu nelibolla. Hóde tuñí janabotor hálotor máze gusól nogorí keéngorí neliba? Toi endilla neli dóile zobinot den hafe, folana dasana enen gore. Hóde ítara hóde háizor oktor máze duniyar ham beggún gorí fare, sógot zai fare, gorí fare. Hóde añárálla bóli zobin hafe, ítarar óile zobine bukot lobbe. Toi yián hotá sóiyi no busálla. La, hotá iín golot, iín hodún jahili hotá. Abadan. Sóiyi hádisor máze aiccé, ekbar Abu Huraira radiyallahu ta'ala anh, Rosulul Huda sallallahu alaihi wasallamor jalil qadr sahabi. Íba hámica nobir fúañti táito, nobir dhákottu boito Mosjide Nobir máze. Toi ek din íba Mosjide Nobir máze nái, nobir dhákottu nobiye tuar. Abu Hurairar kaze dahá no zar. Hálake Abu Huraira tohón góttu no accíl, íba mosjidor máze fori táito, min ashabis suffar bútore íba. Hámica nobir fúañti íba. Toi ek din zeéñtte nobiye no dekér, nobiye sinta gorér, nobir sáheb, nobir dusto, nobir habib, nobir aziz, hóde añár habib Abu Hurairar kaze dahá no zar, hoçé íba, íba dure dure nobir dháke no aiyér. Toi bout hótum baade Abu Huraira zeéñtte aiccé, Abu Huraira hoódde, hóde Abu Huraira, tuñí hoçé giyó goi? Hóde ya Rasulallah, kuntu najisan, kuntu junuban. Hóde ya Rasulallah, hóde añí así, tuáñr loi dola no óiye de, añí hóde nafakor hálotor máze accílam. Keén nafakor hálotor máze? Hóde janabotor hálot. Yáni añáttu janabot óiye hoór. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Subhanallah, fa innal mu'mina la yanjus." Hóde iín ki hoiyós tui? Subhanallah, mani taajjub óiye hoódde, honó uggwá manúic honó ekkán hotá fúnile, honó ekkán ciz dekíle taajjubi, subhanallah. Nobiye ki hoiyé? Subhanallah, hotá tui hoiyós de yián golot, ya Abu Huraira. Mumin hóde íba honó hálotor máze nafak no, nafak óiye no hoós. Toi só Rosul sallallahu alaihi wasallame ki hoitó saádde, tuñí zodi janabotor hálotor máze Muhammad sallallahu alaihi wasallam loi dola óiye dóile honó osubida nái hoódde. Tuñí añár dhákottu boi faribá, hádis fúni faribá, hádis loi faribá, añár fúañti boi faribá, janabotor hálotor máze honó osubida nái hoódde. Fa innal mu'mina, toi Abu Huraira ziyán goijjé, yíanoré inkar goijjé nobiye. Háme. Hóde fa innal mu'mina la yanjus. Mumin hóde honó surotor máze nafak no. Mosjidor máze boi fare, boi no fare, yián alok mosala. Walakin umuman one háfiya gorí faribá, bazarot zai faribá, maincór loi dola ói faribá, maincór loi mulot gorí faribá, maincór loi musafaha gorí faribá, gari solai faribá, zobin hafe hoódde beggún bokwas hotá. Endilla maiyafua háizor hálotor máze beggún gorí faribó. Beçar fúañti tái faribó, milon gán baade. Milon gán baade beçar fúañti beggún gorí. Fuaré dut di fare. Janabotor hálotor máze, háizor hálotor máze, nifasor hálotor máze, íin loi íin loi honó mikká baze nái. Córiyotor máze zinottú zinottú mana goijjé, íinor alawa honó kiyólla ejazot nái mana goríbolla. Hotá buijjó né ze? Toi zobin hafe tafe hoódde íin hodún folto hotá, íinor honó asól nái. Wallahu alam.